Head kolleegid, me jätkame seal, kus me enne pooleli jäime. Ja ma ütlesin, et me teeme siia ka sellise võimaluse, et me tekitame sellised märkeruudud, et me saame osa nendest asjadest ära peita. Jätame kolmest ühe alles ja siis me saame teha igasuguseid arvutusülesandeid, sest kui muidu, kui ma teen sellise asja, nagu praegu ma tegin, see on muidugi kasulik, see on alguses kasulik, näete, aga selle asja häda on muidugi see, et kui kõik asjad on siin näha, et siis õpilane midagi arvutada iseenesest nagu ei saa. Ja teeme siis sellise asja, et ta saaks arvutada. Nüüd kasutame sellist võimalust, mille nimi on märkeruut. Ja kuna meil on kolm suurust siin, siis ma panen kõigepealt kirja raadiusse. Näete, raadius. Ja see raadius on mul, näete, selle koha peal, kus on siin 5,26. Et kas ma tahan teda näidata või ei taha. Nii, ma valin, see on meil tekst 6. Nii et näete, valin tekst 6. Ja rakendame sellele siis seda märkeruutu. Ja sellega on meil see asi tehtud. Võtame järgmise, meil on siis ringjoone pikkus. Nii et panen praegu, kirjutan lihtsalt pikkus ja rohkem midagi kirjuta. Ringjoone pikkus on meil 33,06 ja see on tekst 3. Nii et ma valin siit tekst 3. Näete, tekst 3. Ja rakendan sellele siis selle märkeruutu. Ja lõpuks võtan siis ühe märkeruutuden juurde veel pindala. Nii et disainima ma hetkel nagu seda asja ei hakka. Pindala on, näete, 86 koma, see on meil siis tekst 4 siin parajasti, jah. Nii, võtan tekst 4 ja rakenda. Nüüd ma peidan kõik selle asja siit ära, seda mul vaja ei ole, nii et algebra vaadet mul tarvis ei lähe. Need asjad on mul, näete, siin olemas ja panen kuidagi need märkeruudud tõstan niimoodi, et nad oleksid natuke paremini paigas, nad on praegu ära fikseeritud. Ja nüüd kui tekib küsimus, et aga kuidas ma saan nüüd liigutada, kui nad on jäigalt paigas. Läheme hiire parema nupuga peale. Ja teeme või siis hiire nupuga see peale, parema nupuga teeme klõpsu ja vaatame omadusi. Ja meil on fikseeri märkeruut. Võtame siis selle linnukese maha. Ja nüüd peaks näete, nüüd me saame tõsta. Pikkuse puhul võtame fikseeringu maha. Me võime uuesti muidugi fikseerida pärast jälle, keegi meid ei keela, eks ole. Ja pindala puhul võtame fikseeringu maha. Nii et näete. Ja kogu lugu. Ja nüüd vaadake, mis juhtub. Vahepeal salvestan ära ka, nii et näete, ikka tavaliselt, kui te teete, siis salvestage, salvestan nimega. Panen siia, mis ma siis panen? Panen näiteks nupud. Nii, märkeruudud, no oleks võinud ka ruudud, aga siis ta võib tekkida segadus. Nii, näete, nupud GGB täiesti olemas mul. Ja mis ma nüüd teha saan? Ma saan teha nüüd sellise viguri, et ma võin kõik need ära kaotada. Näete, ühtegi arvu näha ei ole. No, loomulikult pole siis ülesannet ka. Ja nüüd, kui te annate lapsele ette raadiuse, annate raadiuse ette, raadius on 5,26. Tema peab välja arvutama ringjoone pikkuse ringi pindana. Ja nüüd, kui on see ära arvutatud, võtate järgmise. No, et te võite siin vabalt muuta, teha igasuguseid asju. Te võite automaatselt panna muutma, aga see ei ole praegu oluline. Te saate seda oma arvuti tagaklassis teha, raadius 5,41, arvutage välja pikkus, arvutage välja pindala, jah. Või kui me muudame näiteks, et paneme ümardamise ühe kohaga peale koma, noh, loomulikult siis ta arvutab ära jälle. Nii et võib-olla üks koht peale koma on parem. Nüüd, kui ma tahame näidata pikkust, õpilane võttis oma arvuti, mina võtan ka nüüd arvuti, teie võite ka võtta. Arvutame ära, võtame siis kaks korda, võtame 2π korda raadius ja raadius on 5,4. Ma võtsin nagu kalkulaatori pi ja ma saan 33,9. Nii,
nüüd loomulikult ei ole seda kohta, kuhu õpilane saaks kirjutada, ei peagi olema. Arvutas ära käsitsi, vaatame ära ringjoone pikkus. 33,9 ümardus 3,34, eks ole siin, jah? Noh, jätame siin näiteks, paneme siin siis ümardamine kaks kohta peale koma 34,1, aga see on nüüd see lugu, eks ole, et kui täpselt te pii võtate siin, nii et võib rahulikult olla siin niimoodi ka, et üks koht peale koma, sest mina võtsin ka siin natukene altuura korras seda piid, nii et ma panin peast need numbrid nii palju, kui ma teadsin, aga pii graafi ma eraldi siin ei klaa kasutanud, kui ma nüüd kasutaks kaks korda pii korda r ja see r on 5,4. Nii, 2 pi r-i. Kaks korda pi korda r, jah. Nii et kaks korda siis pi korda raadius on 5,4. Ja noh, teisendame ära 33,9, 34 siin. Kõik sõltub ka siin eelnevalt sellest, eks ole, et kuidas siis see arvuti on selle asja siin paika pannud ise. Et noh, ta ümardab ka. Me võime siin 34-aksel ümardada küll. Ringi pindala PR ruut, eks ole, võtame siis, ma võtan nüüd pi korda ja raadius läheb ruutu, 5,4 läheb ruutu. Nii. Ja saan tulemuseks 91,6 ja vaatan, mis meie arvuti annab siin nüüd tulemuseks siis. 92, nii et näed 96,1,6 ümardaks 98. No võibolla on parem võtta siis siin raadius kahe kohaga peale koma, sest muidu tekivad siin sellised ümardamise vead. Aga, no olgu peale, eks ole, nii et me võime ka seda siin teha, et paneme selle ümardamise kalkulaatoriga nii kui nii arvutame koolis ka neid asju, et kes see sõge on, kes hakkab neid peast arvutama. Nii, nüüd aga, te võite ju teha mida? Te võite näiteks raadiuse ära peita ja pindala ära peita. Näete, ringjoone pikkus on teada, tuleb raadius välja arvutada, ringi pindala välja arvutada, eks ole. Ja muudate loomulikult, näete, panete. Noh, võib ka võtta seal mingisugused mõistlikud tulemused, eks ole, niimoodi, et saab teha, et me võime 0,5 vahega võtta seda, aga praegu ma seda siin tegema ei hakka. Seda me võime ka siin ühes eraldi videos siis vaadata. Nii, või näete, peidan selle ära ja annan pindala ette, noh, mis on kõige raskem variant kindlasti õpilase jaoks, eks ole, aga igal juhul need saavad tehtud, nii et sellist märke ruudu kasutamist ma täitsa soovitan võtta niimoodi appi mõne sellise väikese töölehe tegemisel. Ja selle töölehe juures rohkem midagi me rääkida pole, nii et kohtume siis juba järgmises väikeses õppetükis. Seliks aga nägemiseni.